Iengem i lu a Yesu, icivir i lu a Maria. Anmgbianev av mba doon mo ishima ken Kristu, nyian ka Lahadi u sha utar ken shighe u Easter. Inyom i Av, se lu van ne mpase u Loho u Dedoo sha zwa u Fada Michael Ajogo, yô, se ker nen ato u ungwan a na. Anmgbianev av mba doon mo ishima ken Kristu, m va ne a Loho u Dedoo sha Lahadi u sha utar ken shighe u Easter. Ken akaaôron ase a se zua a mi ken Bibilo ne, kwaghôron wase u hiihii se zua a mi ken Aerenav a Kar a Mbaapostoli, ityough 2, ivur sha 19, man ivur sha 22 zan zan 33. Orjighjigh Peteru a mough a ishima i taver, man a mciem iyol shio, pase mnder u Yesu Kristu shin ku hen ior mba ve zua sha u eren iniongo i Pentekost la. Ve vande lu ve akaa a dedoo shin a kpilighyol je kpaa, sha akaa a er ken Lahadi u vande karen ken ijime er iyange i temayange atan u tsean nahan. Nahan er akaa ne cier ve iyol yô, Peter iv a Icighan Jijingi, nahan a kera cia ma kwagh ga, a pase mnder u Yesu Kristu shin ku, man a kaa a ityô na er, Yesu Kristu ne lu Ornazareti, man i lu Aôndo je nôôn hen atô ve, nôôn hen atô u Mbayuda cii, a er uivande, a er akaa a kpilighyol ken a na, sha mlu u tom na shin tar ne, u a vough va kuren tindi zwa i Aôndo tindi un la yô. Uku na lu kwagh u kpilighyol hen mbahenen nav, hen mban cii je yô, ken mba uhar ken atô ve, ve mba ve yila ve u lun ikyua ikyua na, er ve lu a ishimaverenkeghen er Yesu una va ngohol tartor, una va ngohol tar u Iserael, una waha ikev ve, shin una na ve ugoon na, shin una na ve mkônom ma teman sha ishagba, sha u eren tom sha er Yesu una ver ve sha mkônom ma icivir la. Kpa er i va mande Yesu Kristu yô, kwagh ne lu ve kwagh u kpiligh ve iyol, nahan ve cia. Ve mough mciem tseegh ga, ve undu mbaapostoli mbagenev mbala, nahan ve kaa er ve yem tar ve. Er ve mough ve yemen tar ve yô, mciem ma ne na ve yô, Yesu Kristu va nyôr hen atô ve je kpaa, ve kera kav un ga. Nahan ve, ken zende ve la, Yesu va nyôr ken atô ve, lu zan a ve imôngo, nahan a pine ve akaa a er ken Lahadi u akaa la. Nahan ve gba a mi ve ôron akaa a cier iyol, er iyange ve lu a ishima i veren er Yesu Kristu una va ngohol tar u Iserael yô, una na ve mkônom ma icivir, nahan ve kpaa ve tema, ve er tom, shin ve tema ve hemen mbagenev. Kpa er va kpe yô, ve kwagh la kpiligh ve iyol, nahan ve mough, ve yemen tar ve. Yesu Kristu nyôr zende a ve imôngo, a pase ve icighanruamabera, kpa er asema cii ve yô, ve kav mlu u Yesu mayange ga. Nahan ve yem nduwôô yô, Yesu kar eren ayem gbenda na nahan, kpa ve zamber a na er man a tsa ve a ve. Anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, kape m zua a ici kwagh u m soo mer man m wase cii kwagh sha mi ne. Mbahenen mba uhar mban ne ve yem zende, ve mough zende ve yô, Yesu Kristu va nyôr zende a ve, nahan shighe gban nduwôô yô, ve yila un, shin ve na un ian er man a tsa ve a ve. Doo kpishi u ken uma ase kpaa, ashighe kpishi a ka se va zua mba, se zua a nzughul ken uma ase yô, se mba lôhôn Yesu. Shighe u mbamtaver ka ve va kohol se yô, se mba lôhôn Yesu. Shin se kaa ser, hii shighe u coronavirus a va nyôr hen tar wase, man se cii se lu ken, se tôô mciem se haa iyol, mciem ma ya tor ken a vese, mciem ma lu a vese, mciem ma tema a vese ne, se mba pinen Yesu er a va ikyua a vese, shin a va lu a vese hanma msen u eren injen. Mbahenen mba Yesu mba uhar mban ne, asema tser ve, ve kera na jighjigh sha kwagh u Yesu ga sha ci u nyi? I va kôr un, i wua. Hemban cii je yô, kasev mbagenev ken atô ve va kaa a ve er ve za shin uwar, nahan ve kera zua a ikyom i Yesu ga. Nahan mbaawashima vev mbala cii yô, hingir gbilin kwagh, nahan ve undu mbagenev mban ve yem ken tar ve. Doo kpishi u Yesu iyange va nyôr hen atô ve ne, Nahan er va tem kwaghyan a ve yô, ve kav un sha mcom u beredi. Anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, kwagh ngu môm u se er keng keng sha u kaven Yesu ken uma asev yô. Ashighe kpishi anzughul ka va na yô, se kera kav Yesu sha aeren a vesen ken uma asev ga. Ashighe kpishi mbataver ka ve va nyôr ken uma asev yô, se kera kav mkaanem ma Aôndo ken uma asev ga. Ashighe kpishi shighe mbataver shin mbamnyion ve va kôr se inya, shin ve va kôr se hen uya vase yô, se mba kera lun a ashe a kaven Aôndo, shin kaven ityom na ken uma asev ga. Ka sha nahan man er mbaapostoli mba uhar mban, er ve kera lu liba shin mtsera sha kwagh u Yesu ga yô, ve gba nu ve undu mbagenev mbala ve mough yemen tar ve. Kpa er Yesu va lam a ve yô, asema kera bugh ve ga. Kpa hen tugh mburen ne Yesu va tese ve, shin va kav Yesu sha mcom u beredi. Kpa hen shighe ne yô, Yesu maa de undu ve. Doo kpishi u se kpaa, shighe u se va zua a akar a se kera kôr ve sha mi u eren tom vea Aôndo ga yô, ma se na asema ase sha u kaven Loho u Aôndo. Man asema ase ne yô, ka se kav un ken akaa a ôron a se lu, Aôndo a na se ken icighanruamabera, ka Bibilo je la. Anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, ken hanma gbenda man ken hanma shighe cii, mo man we, se mba di vough er ka Mbakristu, ka mbaapostoli mba uhar, mba iyange ve kera zua mtsera sha mlu ve ken ato u mbagenev mbala ga na ve mough u yemen tar ve la. Nahan saa se kpaa, se kav Aôndo man se kav ityom na man mkaanem nav ken uma asev, aluer ka nahan ga yô, mlu wase vea Kristu una lu se mpande ga. Mlu wase vea Kristu una lu se inja sha kwagh môm môm ga. Ka sha nahan man ken kwaghôron wase u se zua mi ken ivangeli yase i Luka la, ka Luka ityough 24, ivur sha 13 zan zan 35. Yesu shi tese iyol na hen mbaapostoli nav. Hen shighe ne yô, a dugh mciem ken a ve kera. Hen shighe ne yô, a dugh kwaghcian ken a ve kera. Hen shighe ne yô, ve nenge shi a iyol i Yesu Kristu er a nder shin mbakpenev la. Se kpaa, hen isev mbu nyian mbu ne ne, mnder u Yesu Kristu shin ku ka u nan se ken gbenda u he. Mnder u Yesu Kristu shin ku ka u tôndo ikangenev mbi ior mer Satan wa se ker la. Mnder u Yesu Kristu shin ku ka u tesen se gbenda u zan hen Aôndo. Mnder u Yesu Kristu shin ku lu nan se iwanger i he, se kpaa a yila se ka se mba mbayol mba Easter yô. Kpa hemban cii je yô, saa se kpaa se kav Yesu Kristu ken zende wase shin tar ne. Er mbaapostoli mba uhar mba va er zende yô, Yesu va, a lu vea ve. Kpa ve kav un ga sha ci u nyi? Asema ve lu a bugh ga. Se kpaa, saa se bugh asema, se na nen jighjigh ken mnder u Yesu Kristu shin ku ne, ve se kpaa se zua a ci ken mnder u na shin mbakpenev ve. Ka sha nahan man hen isev mbu nyian mbu ne ngu wan se kwagh, shi taver se asema, er wen u va a loho u dedoo u Easter hen a vese. Er coronavirus a va nyôr hen atô wase, se cii se lu a mciem iyol nahan kpaa, aluer se na jighjigh ken Yesu Kristu, aluer se na mkaanem nav jighjigh yô, mayange coronavirus una hemba se agee ga. Yange i tema iyange 5 u tsian la, yange kpe sha terankon, a kaa wener, hegen yô, bee ve. Ka nyi i bere aluer se zua a ian se pine yô? Ka mber u angev, ka mber u iyolnyion, ka mber u mbataver, ka mber u atsan a sule yan sha ci na shin tar ne. A kaa wener bee ve. Man er a kaa wener bee yô, a bee se angev, a bee se mbamnyion, a bee se mbataver, kpa saa se cii se na jighjigh ken tahav mbu mough u na shin ku ne, ve mkaanem ma zua a ci, shin ma ya tor, shin ma zua a liba ken uma asev ve. Anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, hen isev mbu nyian mbu ne kpaa, Yesu va sha mkaanem nav ken Eukaristia u se lu se er ne, man ngu nan se loho u he, ngu nan se uma u he, ngu nan se mlu u he, ngu nan se ieren i he, ngu nan se inyom i uma u he. Sha tahav mbu mough na shin mbakpenev, saa se cii, se hide nen a iyol ijime, se ngohol nen mkaanem ma ne ne, man shighe ka se ngohol ma yô, ka ma dugh mciem ken a vese kera, ka ma dugh kwaghcian ken a vese kera. Ka sha nahan man Yesu Kristu una za hemen u lun a vese zan zan mlu wase shin tar ne ye. Se er nen msen hen iyange i nyian, pinen agee a tahav mbu mough shin ku ne, kpa lumun yô, ma mbu dugh mciem ken a vese kera, ma mbu na se mlu u he, er se lu ior mba Easter nahan, ma se iv a agee a Aôndo ken uma ase, se kpaa se za hemen u civir Un, man u wuese Un, man u suen ken a Na, ken ayange a ma ase cii shin tar ne yô. Hemban cii je yô, se sôn nen sha msen ase mba eren agee a mough Yesu Kristu shin mbakpenev ne, man a bee boo u angev u mbu va nyôr ken tar, se cii se lu ken mcie, se cii se lu cian iyol, se lu kunden ikakase, er kwagh va vase ubo hen tar wase ne. Yesu Kristu ne lumun yô, man a ngohol mbamsen ase i sev mbu nyian mbun sha Lahadi sha utar u tsuruember ken a mough na u shin ku ne, se cii se zua a ci ken uma u he u a na se ne yô. Sha nahan yô, se za hemen u pinen Un ken msen ase, Una lumun yô, man a ngohol mcivir wase u se civir Un hen sev mbu nyian mbu ne ne, shi man a za hemen u lun ikyua ikyua a vese, hemban cii je yô, u dugh mciem ken uma ase sha kera, se cii se za hemen u wuese Un man civir Un gbem ken ayange ase shin tar ne cii yô. Se pine kwagh ne ken iti i Yesu Kristu Tor wase. Amen. Anmgbianev av, ngun ka mpase u Loho u Dedoo sha zwa u Fada Michael Ajogo je ne. Yô, lu nen dedoo ne ungwa vese Lahadi u sha, yô, Lahadi a doo.